Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 12 Septanm 2022. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Dimoun ki lwe bisiklet lo La Digue pe demande pour ogmant lakantite bisiklet elektrik ki zot annan drwa fer biznes avek. Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, pe demann tou partner pour servi byen bann fasilite kot erport. Sa i swiv lapel tyermenn lasosyasyon taksi pour bann drayver taksi vin pli responsab dan zot travay. SCAA i lans lasemenn sekirite erport Lafrik avek en legzibisyon baze lo laspe sekirite. En ventenn fanm antreprener i ganny formasyon lo fason pour servi teknolozi nimerik dan zot biznes. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Departman Transpor i dir zot pou anmenn propozisyon bann Digwa devan Konsey Minis pour ki zot annan plis ki de bisiklet elektrik par biznes lwe bisiklet avan ki polisi transpor lo later pour La Digue i vin en lalwa. Sanmdi, sa departman ti ekout konsern bann zabitan sa zil lo diferan size relye avek semen e transpor. Me plis konsern ti lo bisiklet elektrik ek buggy. Bisiklet elektrik pe vin en mwayen transportasyon popiler lo La Digue. I pli fasil pour pedale e i al pli vit akoz i annan en pti moter. I pa sir konbyen sa bann bisiklet i annan La Digue. Depi ki lanrezistreman ti konmanse an Me, i annan en pti pe plis ki 200 bisiklet ki'n anrezistre. Avek bi redwir lakantite transpor ki annan La Digue, e dan polisi Departman Transpor ki en dimoun i annan zis en bisiklet elektrik. Pour bann biznes lwe, pa plis ki de, e pa plis ki 300 wat. Me i annan biznes ki annan omwen senk bisiklet e pe demande pour ogmant lakantite bisiklet elektrik ki permet dan polisi. Zot ti'n ale Gros, zot ti'n ale Grand Anse, i kapab mont montanny. Kat kliyan i vini, i annan bisiklet elektrik, me nou kapab provide. Selman nou pe dir annou ankouraz touris, pour touris pour kapab spend larzan dan pei. Ler ou pe gete, kliyan i avek larzan dan zot pei. Departman Transpor i dir zot in fini teste bisiklet elektrik dan landrwa montanny e ki zot pou osi revwar lakantite sa bisiklet ki bann biznes i annan drwa annan. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, i eksplike akoz zot pa oule bann bisiklet ki plis ki 300 wat. Akoz par lao 300 wat i kapab fer gran vites. I kapab touy dimoun, i kapab fer aksidan, i kapab bles touris. E i vin parey en motorcycle. Se sa ki si ou pa kontrole, par egzanp, fodre ou annan 16 an, fodre ou met en helmet, fodre i annan en rezistrasyon, fodre i annan en lasirans, ou aktyelman pe drive en motorcycle lo en semen. E demen se ou, ou zanfan, sa touris, sa viziter ki kapab ganny blese ouswa perdi son lavi avek regre. Ti annan en propozisyon pour donn Minister en special power pour allow bisiklet par lao 300 watt, but up to 500, pour bann special circumstances, petet ki i annan rezon medikal, ouswa sa dimoun kot i reste. Selman sa nou pou rediskite avek kabinet. Okenn transpor ki pe antre lo La Digue i bezwen en permisyon. E pour enforce sa lalwa en pe plis, in ganny osi propoze ki pour fer sa lamann 10 000 roupi pour fer li mont 20 000 roupi. In osi annan bokou diskisyon lo lakantite buggy, ki mannyer pour repar zot, ek propozisyon servi buggy konman en taksi. Deza nou'n met bann kondisyon e nou vwar ki annan detrwa owners ki pa oule drive en taksi. Kekfwa zot annan en lot keksoz ki zot pe fer ek zot letan. Me osi nou'n vwar ki i annan mankman taksi lo La Digue. Alor, kekfwa nou ava pli rezonnab, nou ava dir, ok, sa owner i kapab apwent enn son employee dan tourism establishment ki en drayver pour drive son buggy. Sa i vedir i ava vin owner plus one. Nou ava met devan kabinet ki annan 51 buggy, alor nou gard li konman 51. E avek sa, nou allow zot pour zot repare, par egzanp, menm lo Mahé, kot i annan bann teknisyen an plis ki annan La Digue, apre nou kapab allow zot pour annan nouvo, E nou osi nou kapab allow ki nou extend sa 7 an pour vin ankor en lot 5 an ouswa en lot 7 an. I annan omwen en scooter La Digue. Departman Transpor in fini drafte en polisi pour sa enn transpor. I reste zis pour azout sa mo scooter dan definisyon bann transpor ki annan moter avek. Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, pe demann tou partener pour servi byen bann fasilite kot airport. Sa i swiv lapel Chairman Lasosyasyon Taxi, Frank Kilendo, pour ki bann drayver taxi vin pli responsab dan zot travay. Dan en mesaz odyo ki an sirkilasyon, in met bann drayver taxi okouran ki zot pa devret pe dormi dan transpor kot airport e ni menm kit zot transpor la san ki annan en drayver ladan. Chairman Lasosyasyon Taxi, Frank Kilendo, i dir in fer de trwa meeting avek bann drayver taxi resaman, Rivière Anglaise e Pointe Larue, e ti annan lentansyon fer enn Beau Vallon. Sa bann rankont ki komite in fer, sete pour adres difikilte bann drayver taxi e an menm tan rezoud bann problenm ki zot menm pe fer. Nou ti fer en meeting avek SCAA kot sa bann problenm ki sorti lo odyo ti ganny adrese. Dan meeting avek SCAA, ti annan en problenm, petet keksoz pli enportan, ti sa problenm kit loto e pa kit loto airport. Pour met keksoz pli kler, ti annan en group drayver taxi ki kit zot loto airport, i al dormi kot lot. I annan osi en group ki reste dan zot loto, i dormi. Finalman, pli tar, 7 er a 8 er diswar, I mean, queue taxi airport i fini plen. I fini plen kot bann lezot ki pa fer sa, zot bezwen vini. I annan apepre 10 a 15 zot ki pa fer sa. Zot vini lannmen 4 er bomaten, e souvandfwa, zot osi ganny en pe difikilte pour ganny en pti kours, lefe ki napa, dernyerman ti napa bokou kours. Dapre Msye Kilendo, zot in ganny plizyer diskisyon avek Lotorite Lavyasyon Sivil, sirtou lo konsern ki bann drayver taxi i servi kabinen airport pour fer zot aktivite lizyenn ki, dapre Msye Kilendo, zot bennyen. Konman en lasosyasyon, nou ti santi pour dir i pa korek pour 20 ou 25 drayver taxi dan toilet airport, letan ki a bann kliyan pour fer lizyenn, bros ledan, lav figir, soz. I annan bann menm ki bennyen, letan ki kliyan pe vini pour vin pran avyon. Osinon, zot pe bezwen servi sa toilet. Sef Egzekitif Lotorite Lavyasyon Sivil, Gary Albert, i konfirmen ki wi, i annan serten drayver taxi ki servi kabinen airport pour, par egzanp, bennyen. Sa ki nou demande, se ki bann fasilite i ganny servi byen. E nou'n resevwar bokou konplent dan lepase, from nou bann housekeeper, nou bann travayer ki netway toilet, ouswa netway bann fasilite. Konmkwa, apre ki zot fini fer dernyen netwayaz, par egzanp aswar, e ler zot retournen bomaten, toilet i sal, e zot i menm vwar pour zot menm dan zot de lizye, kot bann drayver taxi pe servi, pe pran shower dan lavabo, pe bros ledan, pe raze, and so on. Pour nou, sa i mal, i mal, akoz mon pans pa si okenn dimoun i pran shower dan lavabo kot li, en. E i annan shower dan toilet airport. Zot kapab servi sa. Me selman, bi prensipal se ki sa in ganny mete pour nou bann pasaze. Nou annan nou apepre 700 a 1000 viziter ki pas dan airport toulezour, plis bann travayer airport. E nou, nou anvi ki sa bann fasilite i a en standar tre o, ki ler tou nou bann viziter i pase, i apresye ki nou airport i prop. Me mon ti ava kontan fer sorti ki sa i pa en konplent ki aplik pour tou taxi driver. I annan bokou taxi driver ki'n apros SCAA, ki'n eksprim zot dezapwentman, zot pa kontan ler zot vwar sa bann labi ki pe arive kot airport. E nou ganny sipor bokou, me i zis en pti group ki malerezman nou pa tro konnen lekel zot. Dan tou sa, Chairman Lasosyasyon Taxi i dir ki an prenan kont bann ler depar avyon e ler ki bann larive, i krwar bann drayver i kapab al sez zot parey lezot landrwa ki taxi i stasyonnen, tel ki Eden Island e Lasose, kot bann taxi i annan en ler rantre e en ler sorti. E akoz ki sa pa marse pour airport? I fer resorti ki si i annan demann pour taxi, sirtou airport, i ava annan en lalis parey drayver ki pros e le neseser ava ganny fer parey bann lotel pe fer. Sa i marse kot tou lotel. Tou lotel i annan en lalis drayver taxi ki reste pros, Letan i annan en sitiasyon, sitiasyon pa vin toultan, i vin an ant. E letan i arive, ou konnen ki nimero, kote ou pou ganny dimoun pour drayver taksi pour ganny sa servis ki zot bezwen. Kot airport, landrwa kot bann taksi i plas zot pour esper en kours, selman en drayver taksi ki ti koz avek medya. Ki pe arive, bann dimoun, zot kit zot loto la, zot al dormi se zot. OK? Prezan letan zot leve bomaten, dan zot konfor, kot zot sorti, zot vini, zot premye dan laliny. Prezan ou ki'n dormi la dan loto, ou pa ganny en sans ganny en kours akoz zot pa ale. Normalman ou pa devret kit ou loto dan laliny pour ale. Ou a reste la 24 a 24, kot ou bennyen, kot ou pa bennyen, sa i OK. Akoz si arive okenn ka ki ou la kot ou loto. I annan de trwa loto, zot privilezye, zot pran enn, zot al pran kours, lezot, lot loto i monte. Zot i devan, si en kours i fay fay, i fer en dimoun pran dan lot loto, sa li menm dan lot loto i ale. Ou prezan kekfwa ki ou pa'n benefisye dan lavi, ou sa ou annan zis en loto, ou pa pou gannyen. Li a ganny de, trwa, ou a ganny ditou. Lotorite Laviasyon Sivil in ofisyelman lans son lasemenn sekirite airport Lafrik. Sa semenn i ganny komemore apartir ozordi, le 12, i ale ziska le 16 Septanm. E isi, SCAA in organiz plizyer aktivite pour sa lokazyon. Zisteman, pour lansman sa lasemenn, in osi annan louvertir en legzibisyon kot airport ki SCAA in organize avek son bann partener dan laviasyon. Se Sef Egzekitif SCAA, Gary Albert, ki'n ofisyelman lans sa lasemenn sekirite airport 2022 e osi ouver sa legzibisyon. Dan son diskour louvertir, Msye Albert ti fer resorti ki laspe pli enportan zot loperasyon se sekirite, akoz san sekirite, lendistri laviasyon pa pou kapab marse. Safety is and will always remain our top priority. I cannot emphasize enough on how important collaboration is in the management of safety, as by working together and being open, we have a chance to draw on everyone's expertise to address problems. This is very important to ensure that our industry continues to remain safe and successful. Lo son kote, manager sekirite laviasyon kot SCAA, Kisna Tamatav, li in osi fer resorti ki sekirite i vreman enportan pour zot loperasyon. I dir ki atraver lenplimantasyon sistenm zesyon sekirite, zot pe evolye sorti lo en lapros reaktiv pour adopte enn ki proaktiv. One very important component of a safety management system is safety risk management, which comprises of three processes: hazard identification, safety risk assessment, and risk mitigation. Those are proactive, data-driven processes that ensures that all operational activities prioritize safety above all else. To be successful, our safety management system programs rely on a just culture that places great value on frontline employees raising and reporting safety concerns. Zil Air i enn parmi bann partener SCAA ki pe partisip dan sa legzibisyon lo sekirite laviasyon. Joe Mondor, ki manager sekirite kot Zil Air, i dir ki koman en lakonpannyen ki annan helikopter e osi avyon, zot annan en lobligasyon vizavi ICAO pour annan en sistenm zesyon sekirite. I dir ki zot kot Zil Air, zot ankouraz zot bann travayer pour raporte ler zot vwar okenn problenm ki kapab met zot sekirite an kestyon. Dan imen an zeneral, zot pe raporte akoz zot krwar nou pe raport nou zanmi, nou fer nou zanmi ganny en problenm. Me si ou pa raporte, i enposib pour nou ganny lenformasyon pour travay avek. I annan plen dimoun dan drol konsep pour dir safety manager i fer safety. Safety manager pa fer safety li. I administre sa bann keksoz, i manage bann keksoz. Safety i respekte tou dimoun dan lorganizasyon. Zot ki pou vwar keksoz akoz zot lo frontline. E zot anmenn sa kot nou. I annan keksoz ki pa, ou annan pye dibwa tro gran, oubyen en helipad kot nou apoze. Mon pa pe al laba, mon pa pou vwar, mon fodre en tel lot vin dir mwan sa. Ou konpran mwan? Si en travayer in fer son training, me i bliy serten keksoz, fodre ou vin dir nou pour nou retrain li. Ou konpran mwan? So, sa rapor i primordyal dan tou sa ki nou fer. Without the reports, everything falls apart. E en lot partisipan dan sa legzibisyon, Air Seychelles. Tantan nou mete safety dan nou travay, Par egzanp, safety nou enkli letan pasaze anbark lo avyon, nou annan nou safety briefing ki nou fer ek pasaze before avyon i dekole. So, nou pasaze nou bann safety equipment ki nou annan. Par egzanp, avan nou konmans fly, nou bezwen fer letour avyon, fer sir tou i up to standard. Enzenyer i fer sa louvraz, selman li ki, as a captain, i responsible, nou bezwen pran sa responsibilite pour fer avyon. E osi mon kopilot osi, li osi, it's everyone's responsibility. E apar captain, osi mon en safety officer. E mon louvraz, mon travay part-time in the office. E mon secondary job laba i assess the safety reports, fer risk assessment. Air Seychelles pou selebre son 45yenm laniverser le 26 Oktob, sa mwan prosen. Dan en mesaz, Sef Egzekitif par enterim sa lakonpannyen, Sandy Benoiton, i dir ki bann travayer e kliyan ki'n siport Air Seychelles toudilon sa bann lannen pou o sant bann selebrasyon. I azoute ki Air Seychelles in toultan zwe en rol ki annan lenpak dan en lendistri ki tre konpetitiv. Apre 45 an, bi sa lakonpannyen i reste pour gard Sesel konekte avek larestan lemonn e konman laliny aeryen nasyonal, Air Seychelles i kontinyen siport e promouvwar tourizm. Msye Benoiton i annan en remersiman spesyal pour sak manm lekip Air Seychelles pour zot rezilyans, langazman e talan. Lapolis pe fer lanket dan de lensidan blese swivan bagar ki ti arive yer swar. Premye ka ti ariv Roche Caiman ant en garson 18 an e enn 19 an, kot gran kouto ek bar feray in ganny servi konman zouti. Sa lensidan ti ganny raporte avek lapolis ver 10 er edmi. Sa garson 18 an i admit lo ward lopital Sesel, tandis ki sa enn 19 an li in sove pandan ki ti pe pas atraver serten prosedir medikal. Lot lensidan ti ariv La Gogue, kot en garson in ganny pike avek en lobze pwent dan son ledo. Sa lensidan ti ganny raporte avek lapolis ver 11 er diswar. Sa viktim, ki osi aze 18 an, i admit lo ward. Kondisyon toulede garson in ganny dekrir konman stab. Nou kontinyen nou bilten aprezan. En ventenn madanm pe aprann ki mannyer pour servi teknolozi nimerik pour fer dimoun konn zot biznes. Se Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon dan Minister Lenvestisman, Antreprenarya e Lendistri, an kolaborasyon avek plizyer partner dan lendistri biznes lokal e osi enternasyonal, ki pe fasilit formasyon pour sa bann fanm dan biznes. Sa formasyon en semenn i gratwit e i katriyenm edisyon progranm Fanm Biobiz. Bi se pour fer bann fanm antreprener aprann fason pour enkli teknolozi lasyans nimerik dan zot biznes, osi pour devlop zot talan, konesans e idantifye loportinite biznes lo marse enternasyonal. Direkter Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, Xavier Estico, i dir sa formasyon i neseser pour ed bann madanm dan biznes vin pli inovativ. En assumption ki annan mwens madanm antreprener ki zonm antreprener Sesel, e zot kontribisyon dan lekonomi osi, nou bezwen vwar. Me selman nou rezilta resers ek devlopman ek inovasyon survey sa, i montre klerman ki dan domenn resers ek devlopman, dan resers, teknolozi ek inovasyon, madanm i pa a la par avek bann msye. Alors pour bann madanm, Femme Biobiz i en platform pour ankouraz zot pour antre dan lasyans, biosyans avek zot biznes, tout an ganny sipor teknolozi nimerik, i en loportinite ki zot pran li serye e zot ava fri sa zot zefor letan zot in pas dan sa formasyon e osi donn zot sa sans pour pitch le 26, e si zot successful, i ava annan bann sipor parey nou pe dir enkibater, bann lezot sipor ki pou ed zot pour ariv, pour soutenir zot biznes ziska komersyalizasyon. I en gran loportinite e mon apele ki lavenir, dan senkyenm edisyon, sizyenm edisyon, nou ava annan plis bann madanm antreprener ki a partisipe. E i annan bann proze ki pe vini a lavenir, kekfwa pli tar nou kapab soz, ki nou pou kapab empower nou bann antreprener lokal pour osi meet demann rezyonal, enternasyonal e global. Minister Lasante i dir ki bann nouvo ka lenfeksyon COVID-19 in kontinyen ogmante sa dernyen semenn e ki bann ka an mwayenn pour 7 zour i aprezan 25 konpare avek 13 semenn pase. Lakantite ka aktiv i aprezan 212, pros 100 an plis ki semenn pase. Plis ka in rekorde Au Cap ek Beau Vallon, 18 e 17 respektivman. Napa pasyan ki'n admit dan bann fasilite tretman pour COVID. Minister Lasante pe konsey manm piblik pour pran zot responsabilite personnel pour anpes lenfeksyon. Senk novis sorti Latanzani in fer zot premye ve pour viv dan lobeisans, sastete e lapovrete. Sa ti fer dan prezans Monsenyer Alain Harel, Viker Zeneral, Per Eric Léon, kire laparwas Bon Paster, Edwin Mathiot, bann leser kongregasyon Sen Joseph de Cluny e lezot envite. Apre ki sa senk novis ti'n fer zot ve pour antre dan kongregasyon, Sister Anne Faure, ki siperyer vis provinsyal, ti donn zot zot vwal, bag, lakrwa ek konstitisyon kongregasyon Sen Joseph de Cluny. Sister Anne Faure i dir ki profesyon sa senk novis i montre ki lanmour pour fer travay Bondye i ankor egziste, menm si sa pa neseserman leka pour bann zenn fiy Seselwa. An Tanzani, nou annan en lakaz pour kot zot fer laspirana, e lot, zot fer zot postila. E donk, nou bezwen tir zot en pe dan sa menm lanvironnman, so nou anmenn zot isi Sesel pour zot fer zot novisya. Dayer, avan, lontan, avan ki nou ti annan novisya isi, nou ti anvoy zot West Africa. E pour nou, sa ti en pti pe bokou plis koute ki pour anmenn zot isi Sesel. Pour le moman, isi, nou Sesel, nou napa okenn travo dir konmsi pour Sœurs de Saint Joseph de Cluny. Dan lepase, dan mon lepok, par egzanp, nou ti annan lekol, e bokou leser ti involve, konmsi ti pe angaz zot dan travay dan lekol, dan lopital. E de plis an plis, konmsi sa bann group leser, zot in vyeyi, zot in retire, i annan ki'n menm kit nou, zot in desede. E i annan mwens nou la, konmela, vreman. So, mon krwar sa osi enn. Apre, i annan lenfliyans sosyete osi, mon krwar, ki annan en gran rol kot bokou dimoun, konmsi zot vwar ki annan en karyer i pli enportan ki donn zot lavi Bondye. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, ki prezide par Lider Lopozisyon, Sebastien Pillay, ti rankontre ek bann reprezantan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Zedi pase. Bann zofisye sa minister ti konpri Sekreter Deta Patrick Payet, Kontroler Zeneral Astrid Tamatave, Depite Kontroler Zeneral Jude Comettant e Direktris Ladministrasyon Bidze Piblik Nuela Venda. Sekreter Deta pour Finans Patrick Payet ti donn en apersi lo krwasans prodwi enteryer brit e perspektiv bidzeter pour pei. Sa prezantasyon ti swiv par en diskisyon lo bidze siplemanter gouvernman, sa ti ganny fer par Astrid Tamatave. Bi sa rankont ti vize ver bidze siplemanter gouvernman e son lobzektif sete pour evalye sa bidze. Bann manm sa komite ti ganny bann lenformasyon, leklersisman e zistifikasyon par bann zofisye Minister Finans. Komite i kont organiz en lot rankont avek lezot departman e lazans ki'n ganny fon dan bidze siplemanter pour ganny plis detay. De minis pou dan Lasanble Nasyonal pou reponn kestyon bann manm. Dirizan Lopozisyon Sebastien Pillay pou demann Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm Sylvestra Degonne plizyer kestyon lo sa nouvo logo ki sipoze fer marketing pour Sesel. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, pou reponn plizyer kestyon lo bann size ki annan pou fer avek son minister. I pou osi adres en kestyon spesifik sorti kot MNA proporsyonnel US, Paul Ernesta, konsernan bann lensidan noye kot Roche Chaudière, Takamaka. Lo progranm travay Lasanble pour demen e apredmen pou osi annan en prozedlwa ek de mosyon. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in partisip dan 11yenm konferans bann Speaker bann Parlman ki ti fer le 1er e 2 Septanm, pli boner sa mwan, Johannesburg, Sid Afrik. Speaker ti akonpannyen par Madanm Georgina Ballet. Bann sesyon ti ale pour 10 zour e bann manm Lasanble ki ti partisipe ti Terence Mondon, Wavel Woodcock, Sylviane Lemiel, Desheila Bastienne e Conrad Gabriel. Ti annan bann rankont konzwent pour ranforsi kapasite parlmanter e tenm Linyon Afriken pour 2022. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.